Tokol kendeket senine. Araq senine mele antap, mele kangkung. Ni antap peniem kembe nu ni beketuan semame. Kemina angem oseng-osengan sedaq jagung, tempe. Oh, ini daun ambon ni kembe, pesedap keda nila bareh pekela kuning. Oh, niki terus anu tahu, keminaan pecel. Oh, ini ambon, kepinaan kolek. Terus ni anu ni apa arane to, agar-agar aja apa. Kalau ini tuh kelam. Silalah teketuan ina. Ini jari pecel, ini jari polek, ini jari nila, ini jari anu ni. Makan-makan. Kan pengetuan elang. Kadim seselima caplak bebares. Remes lalu jari dengan ma. Ya, cerita Tuan Guru Haji Muhammad Taib niki muka konten niki. Menyempata semame, nembe dua bian lasing. Senine niki araq mun tegel mun periak-riak malik. Berembe tenan de payu sa, kelu ni tugak elang. Pengetuan elang. Kacem kan, dewek caplak bebares. Astagfirullah. Ndeq-ndeq meno cuma bini nggih. Ndeq-ndeq nggih. Tiang baca kitab Fathul Qorib, tiang baca kitab Kasyifatus Saja, kita baca kitab Umdatus Salik, fikih-fikih, kemudian tauhid, ada Bulughul Maram, ada Durratun Nasihin, ada Subulus Salam, subhanallah. Makin tiang sedih diberikan rahmat oleh Allah. Laguq moga-mogi dengan kekeramahan Ramadan, mudah-mudahan tiang bisa melihat dengan jelas kembali dan terang. Karena ndeq naraq ruen sakit kan? Lamun dengan sakit niki beleq atau jebol atau pising, tapi niki ndak. Ini betul-betul ujian, mudah-mudahan tiang sabar dan lulus. Amin. Amin ya rabbal. Niki jemaah saran syarat sah salat, rukun salat, nggih. Harus tepelajari ini ya, ulin teterima sembah. Ndeq-ndeq sagalang bedah le berugaq paling lelah ndeq naraq. Iye gen menuntut ilmu niki maratan saq ngaji mangkin inaq lebih utame eleq sembahyang, lebih utame eleq puase. Embe saq batalang puase, embe saq batalang pahale puase, embe syarat puase, embe rukun puase, mun wikan deleq pengaji. Betul tidak? Bu ampurayang jemaah sampai 40 umur te ndeq telu ngaji je bahaya. Imam Ghazali sampun bebase, bila iman te 40, lamun te ndeq tobat nasuhe adim sedie tame. No. Nauzubillah min. Ya, kena ampurayang Bapak Ibu yang kami muliakan. Sekali lagi saran nuntut ilmu maraq niki jemaah. Ndeq te sekedar yaq mauq ilmu. Igen maaf, lamun ilmu niki ampurayang. Subhanallah, kadang-kadang wan tebahas, jarang saq ndeqman tebahas kan? Laguq iye ciri-cirin tejari ahli tolabah. Ndeq tejari ahli telabah. Lamun ahli telabah niki ampurayang, iye mangan ngenem, mangan ngenem, medaran ngelur doang. Demen lalu nai juk telabah. Iye aran ahli tolabah, ahli penuntut ilmu. Timan saq iye doang tebahas. Timan saq iye doang tebace. Timan saq iye doang te aji. Laguq demen-demen diriq, iye pelungguh sami ahli tolabah. Demen em kan? Demen em kan? Demen em ngaji leq Tuan Guru Lalu Adam? Alhamdulillah. Baruq base, ya Allah, ndeq bau sike ngitung siq taq bebuke. Agar-agar, Pocari Sweat, kurme, pelecing. Kapalan beliau. Leneq laguq maraq ceriten sopoq dengan mame. Tokol kendeket senine. Araq senine mele antap, mele kangkung. Ni antap peniem kembe nu ni beketuan semame. Kemina angem oseng-osengan sedaq jagung, tempe. Oh, ini daun ambon ni kembe, pesedap keda nila bareh pekela kuning. Oh, niki terus anu tahu, keminaan pecel. Oh, ini ambon, kepinaan kolek. Terus saq ni, anu ni, apa aranne to, ager-ager aja apa. Kalau yang itu gak kelam. Ilalah tegal tuan, ina. Ini jari pecel, ini jari polek, ini jari nila, ini jari anu, ini. Makan-makan. Kan, pengetuan elang. Kalim seserimak caplak, bebares. Remes lah do jari dengan ma. Ya, cerita Tuan Guru Haji Muhammad Taib niki muka konten niki. Menyempata semama, nembin wah bian lasing. Senina niki araq mun tegal mun periak-riak malik. Berembe tenan de payu kalau ini tugak elang, pengetuan elang, macam kan, dapat caplak, bebares. Astagfirullah. Ndeq-ndeq meno jemaah bini nggih. Ndeq-ndeq nggih. Jawaban bae lamun saq lueq lalo komentaran. Meneng bae pelinggih menggih. Ndeq-ndeq lah terima caplak. Astagfirullah. Igen sila jemaah yang kami muliakan, kembali kita maaf, mari kita rajin-rajin menuntut il. Subhanallah, adim kelebet, adim demen jemaah nggih. Pahalen dengan nuntut ilmu niki jemaah den bau tetimbang-timbang. Subhanallah. Sekeq doang niki, man jalasa indal alim sa'atain, au akala ma'ahu luqmatain, au masya ma'ahu khatwatain, au sami'a minhu kalimataini, a'tahullahu jannataini, kullu jannatin mithlud dunya marrataini. Sai-sai tokol melinggih kace dengan 2 jam tangkap anu solah, 2 menit solah, pokok dua nggih. Sa'atain, au, maaf, atau medaran, dua suap doang kace dengan atau melangkah, melengkah, bejoang, araq dua joang doang kance ngiring dengan subhanallah, atau mum dengah, mum pirengan pengajian, araq dua kalimah doang jemaah. A'tahullahu jannatain. Amtican siq Allah Ta'ala dua taman surga. Dua taman malik kullu jannatin mithlud dunya marratain. Setiap taman surga dua kali lipat luas bumi sini, alam sini keluas. Ia amtican isiq Deside Allah. Bu mangkin sai kance melinggih, alim atau ndeq? Mum dengah pirengan pengajian atau ndeq? Dengah. Melengkah mendah. Enggan medaran doang ngendiq. Laguq maaf, karena kita puas, maka pelungguh sami telah dapat dua taman surga, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Setiap taman surga, Bunda sayang, seluas dua kali lipat bumi alam semata bala. Kan dendeq kelilih kelalah isiq sai-sai nenggih. Dendeq kelilih kelalah isiq sai-sai nenggih. Silaq tepada rajin nuntut il. Lebih-lebih ini bulan suci Ramadan. Sere jaoq len tenuntut, sere lueq pahal. Rapat tao tenuntut uli kediat laguq tetep padilah-padilah saq lain. Subhanallah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan saq tican istiqamah kita semua. Amin. Sabar, syukur, ikhlas, qanaah, tawaduk. Mudah-mudahan segala doa hajat kita dikabulkan oleh Allah. Makanya orang-orang beriman ndeq naraq berat, Ina. Apa berat? Sembahyang malam bagi orang beriman tidak berat. Subhanallah, nggih. Maaf, jam 3 bangun, alarm HP jam 3, bangkit dari tidur karena perintah solat fardu bergandengan dengan tahajud. Aqimis salata lidulukis syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana masyhuda. Sambungan ayat ini, Bunda. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Inaq, bapaq, jemaah, umi tiang, Datu Raden Baiq Lale, Gede Solah. Iya bederek perintah sembahyang lima waktu kance perintah sembahyang malam. Artin maaf, lamun Nabi mun wajibang diri saran sembahyang, tiang di saat membaca ayat ini selalu araq ndeq ketaon nahan aiq mate ke jemaah. Karena hidup ini berat. Berat gati irup. Telu koran tebutuh HP telu. Telu anak tebajang butuh Honda telu. Betul? Maaf jemaah yang kami muliakan. Telu bain, telu butuh kepeng. Berat hidup ini. Tapi jika dibantu oleh Allah, semua akan menjadi ringan. Maka mari kita mencari bantuan Allah lewat salat, lewat ibadah puasa ini, insya Allah. Igen ampurayang Bapak Ibu yang kami muliakan, tidak ada yang berat bagi orang beriman. Nanti kita bahas tahajud ini, laguq sekedar jemaah, mangkin memang ndeq tiaq, pastin tiaq tuis karena urusan makan. Yaitu urusan perut atau urusan makan sahur, nggih. Dimakan sahur itu mengandung barakah. Timaq saq segelas aiq simaq nyaur, kuat temuah. Tiang bian ampurayang nasi karaq kediq bekanduq isiq ketujur. Ketujur inaq. Tekelaq santen kance tulang komaq. Betepung oloq terong dait antap. Burarit jangan sekediq. Bu iye jari si kenuna sampai mangkin muka bejaguran mae bae. Silat mae. Tuan Guru Adam maraq ruwet lapah. Pelinggih melapah betul ndeq? Alhamdulillah. Kenyeritam sekeq inaq nggih. Adin mangkin wah ngebang niki but sembahyang. Tiang mangkin harus menandatangani surat. Alhamdulillah. Pondok pesantren tiang Pelinggih Tumangkung, Tastura Zikrah, mendapat bantuan MCK, kamar mandi, tempat cuci tangan, tempat cuci pakaian, tempat buang air besar, air kecil, insya Allah dari Menteri Agama, alhamdulillah, tiang harus tanda tangan zohor ini. Amin. Dait alhamdulillah kemarin kita harlah, beliau ndak bisa hadir karena sama-sama hari Senin. Alhamdulillah jemaah, ada wisuda penghafal Al-Quran sebanyak 20 anak dan langsung dari Mekah tiang ditelepon, sai-sai saq ngapal Quran 30 juz di pondok pesantren tiang pelungguh di Mangkung akan digratiskan untuk berangkat umrah. Dait lamun Tumangkung jemaah gratis. Edaq ie tepungut ampurayang, kalau yang ngapal Quran, makan minum kita tanggung 300.000 per bulan oleh dokter. Dokter Imam Sayuti dari Jakarta, Dokter Budi Wibowo, Rumah Sakit Praya, Dokter Yuda, dokter kulit, Dokter Rohadi dari Bandung, macam-macam ini ampurayang lupa, nggih. Ini yang menanggung, alhamdulillah. Bapak Ibu yang kami muliakan, oleh karena itu, Bu, mangkin silaq tiang jemaah yang kami muliakan, yang kami hormati, yang kami banggakan, kita akan salat zuhur, laguq sekeq doang mangkin silaq. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha. Allahu Akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Tahajud niki, Bapak Ibu, mau tidak mau, mangkin kan pelungguh sami akan melaksanakan makan, Bu, silaq sendeqman bedarah niki bait due rekaat tahajud. Lamun bau baluq rekaat, insyaallah, asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Kalimat asa pada ayat ini berarti pasti, ndeq naraq ndeq akan ditempatkan di tempat yang mulia. Amin. Amin. Makanya Bapak Ibu yang kami muliakan dan yang kami hormati, mun saq bedait kance puase saya dah. Anggap ini puasa yang terakhir. Mari kita sungguh-sungguh. Mari kita betul-betul melaksanakan yang namanya ibadah puasa. Adin sesuai dengan syarat, adin sesuai dengan rukun, adin tenaon saq batalang puase, adin tenaon saq batalang pahale puase. Enggak-enggak langan tiang sami. Ayo kita rajin menuntut il. Ayo kita rajin menuntut il. Ayo kita rajin ngaji. Adi tetican keselamatan, kebahagiaan dunia dan akhir. Baru netah, ya ayyuhalladzina amanu. Belum kutiba alaikumus kama kutiba alal ladzina min, sebagaimana orang-orang sebelum kamu mbe kena. Nabi Adam araq tan puasa, Nabi Daud araq tan puasa. Iya kan ampurayang endin maq ite doang kewajiban puasa. Yang ending atau akhir keinginan Allah untuk puasa adalah la'allakum tattaqun. Ni teman bahasa niki nggih. Mudah-mudahan diri tuan dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bu jaga-jaga embe sambat talang pahala-pahala puas. Silaq jangan gibah, jangan namimah, jangan bohong, jangan iri, jangan dengki, jangan fitnah. Jaga mulut, jaga tangan, jaga hati, jaga mata, jaga telinga dari hal-hal yang berbuat maksiat dan dosa. Yakin kelamun pelinggih saq ahli tolabah, ahli penuntut ilmu, pasti jemaah ya rajin ngaji. Makanya taon wikan ilmu sembahyang, ilmu puasa nggih. Karena wajib tenuntut searan fikih. Telu ilmu saq wajib nuntut. Usuluddin bau kena ilmu tauhid atau ilmu kalam. Pada. Kemudian ilmu fikih. Fikih itu dibagi empat. Ada fikih ibadah, fikih muamalah, fikih jinayah, fikih munakahat. Yang keempat, yang ketiga adalah ilmu akhlak tasawuf. Wajib tenuntut niki. Nggih. Wajib tenuntut. Saq paling lueq fikih ibadah. Babut taharah, babus siyam, babus shalah, babul haj. Lueq lalu bab-bab. Angkaq igen maaf, semakin tengaji, semakin tende naraq il. Maraq dengan menebal, dengan saq rajin ngaji je iye wah tesalaha. Nie saq ndeq rajin ngaji paling penter tan maraq diri. Padahal ite mohon maaf, semakin tengaji, semakin tendeq merasa miliki ilmu. Ampurayang jemaah yang kami muliakan, sekadar niki yang bau katur, mudah-mudahan ada manfaat, ada barokahnya, mudah-mudahan lentaq kebalit lemaq ma daun sirih di atas batu. Terima kasih and thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.